guys, good morning সকলোকে। ৰাতিপুৱা ৰাতিপুৱা এয়া বেলি ওলাইছে সকলোকে। Suprabhat. Éya sok kangkítoka ngolukké amé baddubong, kapé méporubong aru 3 din 4 din kikabong gílen bengma. Élé Bokakhat gíto, dinko orokkaku, na, élé amé élé mane mola mola dungabona, jaborugém bupurugém na, atsogém molík dungém na, time dé pímangai okka silo gílenna gíné, am kírísé ballenam dubong, kapé asin sé méporakbon. Adipé bimíloi pura, kintu aríng monam dok, mogena mane idémpé, okkainam dé mojare beleg dakbona. Aue mane kosto mosugen lalen nam dé. Émpinam légangé ngo, molura ngolu adiya bimgom pura ngolu. Orokké tothapiu mane, idémpé arígé Mising, arígé sing igela, mane onjala je doriron, kangkanopé jarsaro je, oro mane asin aipé mépora, idémpé bísangao dak dosin mépora, ok idémpé ballen do mépora, mina dak do mépora, gatkan dak do dung mépora nai, orokkane, orok mane feelings tu beleg aru. Ngo lukin mapé iruson, sorry dei. Mane, méponam dém na, English pé. Orok, uddorang mílo airakbong okka kenebake bhul gomsin kema mobilabongai. Kenebake aipé lurung dém aima po, hipo pare, okka hobdore bhul po pare. Ide bulu balle norung. Ide bulu magdok lenam ide bu ide dorasam mane atsam, atsam mung kaglego gela. Okkayam puma lekangana. Émpinam légang ide lomna baddubong. Gandi kusere leko apkangaboi. Ako leko ablík moblak iyépé ballen dubo je mam agotiyang amé gandi dopak mílo aipamang. Hisabor émpé lemílíng aira homaj dok lagilo ngo agotiyap legena. Atar amé agotiyang émpé lepamna leto. Orok karone gandi sandi légang aru ayo mosu panam pirubona. Séké séké am baddubon, guys, comment nang dei. Orok ngok channel sém appíng aya bilang, share bilang, subscribe bilang, appíng ai nolumsin ngosin okkai bip lagiyépé support po lagiyépé, ngok channel sémsin nolusin support po lagiyépé, তেতিয়াই মানে সকলোৱে আগুৱাই যাব পাৰি আৰু ন। মোকো সহায় কৰিব লাগে, সহায় সহযোগ কৰিলেহে মানুহে জীৱনত আগুৱাই যাব পাৰি আৰু, হয় নাই গাইজ, কমেণ্ট কৰিব। চ', এয়া ধানখিনি ওলাইছে বুলি অকণমান দেখুৱালোঁ আপোনালোকক, কেনে পালে? Bye bye guys.